Niki rarang. Rarang. Ya. Apa rencana tu? Ya. Apa rencana tu? Anu, mie ogi. Oh, mie ogi no. Ya. Ringgit aja. Hah? Ringgit dah. Guntur Channel. Oh, wah, kita anu, mie ogi kira-kira teh. Kira kita beli anu dia. Hah? Turun aja nang ya. Ini aja nang ya. 200. Pira namanya channel? Oh, lagi lah. Jam tayang cek ketat. Dari jam tayang doang gitu. Oh. Main. Ingat, ingat. Pada dah, gara-gara api. Itu berdua gak ikut dengan. Pada beko latihan. Jauh lalu datang dua.